Ingdeng hini karbi rong abasa pininkan sek amai pi ke pamanpon. Lasong ji theria cheklone phain ko raisiani. Lakhain ko rapli deopani constituency ke parlo anam langpi jutang aklamalong. Ili chingrum nang khai jutang rapen longre farman pothe pi enponsi karbi rong abasa pi. Hawaramai ingdeng hini kechok ningkan sek amai pi ke pamanpon. Mangso amai long rita kro pi pensi mai cheri ponlo. Adon tu hamsara rong pi pensi. Mai the pi lapen alhi pachini ponlo. Mai pi rita kro pi pen kachari pon amai long tiri pi karbi rong asar dun mai pu. Ajit rong pi anam lang pi KS amai po anil som teron lapen karbi rong asar amai tumstami ong dong pen chetong don si mai ardi pidon. Lapen kacha phapon ali sar pamana peng pen jumison alam chethan chimum pon lo. Lapen bangsa amai long CM tuliram rong hang ye momorsing tisol lapen anparta deopani constituency VDC chairperson Elisteron ti pen cherap chetodon si bangsa amai mesan men pachun panlong pamelo. Bokajan pen Lawrence Lekte loti kimi news karbi long. Nilim ni hang hawar kido kra ba abasa pido an sitame afan sitame nilihin pen chuning ridun lo athemai litum basa pia mai kiseng se kapre ka hawar do ulang lasi prabjin pen basa pi hawara mai aro mai kiseng edia phan alang litum phan chuning rilo alang litum hawara mai seng selang aro mai seng selang pulutang te Central Committee abasa pia tu amphan alang itu puthot khobor ki enja phansi nilim nihang habar abasa pi phanan sitame nilihin pen chuning ridun parlo nilitum ingdeng hini kechok arnam lang pi habar abasa pi amai kido nining arong o an la ining arong piklo la son thak sinon ke wang jia bang ke nilitum ahabar tin arong tin abasa pi tum sitame angdeng tin along sitame nilitum anso se pang tangi phanse anu tin ta ining chisiklap lo kadam lanse nili lam ning je thek cholo